Puhai khom JNL. Ka thai kal ta, sulhnu ka thli a bang thei lo. A huan mau rua le bu thlam zawng te. Thlir mai chau hi ka chan tawk maw lo ni ta. Thlang tianga tur nipui her liam tu. Pi Lalhmangai ruong chunga kohranin program siem hmangpuitu dinga hunghai, lusun sungkuohai hnempuitu dinga hung khawtlang mipuihai popo, kohran hmingin ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka buk cheu a. Hun a tawp chen ṭhang dingin, hmang dingin ei infiel, ei inngen a nih. Program voi khat suklang nawn ka ta, chun a dawt dawtin hun ei hmang el ding an ta. Independent Church of India Rengkai Gilgal Church, Pi Lalhmangai kum 67 ruong chunga kohran program, a hmun Pu Laldomlien in Muolhlum. A hun September ni 29, 2025, dar 10 le a chanve. Hun vawngtu Pu Lalhmathruoi Songate. Hla hmasa, Khawvel thina ram ni sien khawm, Independent Kohran Hlabu number 93-na. Hun bik Local Church Committee, Gilgal Nuhmei Pawl le inneitu tienghai pek ei tih. Thlamuongna thucha, Pastor Alan L. Thiek, Optu Pastor. Hla nuhnung, Hi hnuoi hi chatuon ram a tling nawh, Kristien Hla Thar bu number 91-na. Hun khar ṭawngṭaina, Upa Vengtulien. Thlana vuitu Pastor Alan L. Thiek, Optu Pastor. Chun thlan tieng ei fe pha pha le, kohran tina ṭhuoituhai hma mi ṭhuoi pek dingin ei inngen nawn a nih. Khawsawt inleng a ni hni ni. A hun September ni 30, 2025, dar 11. Hun vawngtu Upa Hrangkhumluoi. Thuhriltu Reverend Rorelfel, Associate Evangelist at Large. Hla ṭhuoitu dinghai Khuongpu Pu Hmangthanglui, Pu Laldonglien. Hla inzawrtu Pi Lalsangkim le Pi Lallunghnem. Program buotsaitu Local Church Committee, Rengkai Gilgal Church. Ti a nih chun kohran program bakah Hun hmang dinga hung inhnihai pathuma inthokin ei hmu a, a dang la hril hman lo dam ei um a ni chun ei la lawm lut zing a nih. Pakhatna Puhai ko ei ta. Chun pahnina Pu Changa tuhai, a tuhaiin hun an hmang bawk ding a nih. Chun Lenlai Aihngaphapui tiin an hung ziek bawk a. Padawm a Aihngaphapuihai amani annawleh Pi Lalhmangaiti ruok kha chu tieng an thokin ka chieng naw a, Lenlai Aihngaphapuihai tiin ei ko el ding a nih. Hun hmangtu dinghai ei ko hmain Pathien thu thienghlim hmun hnia tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Korinth thawn khat bung 15, chang 35. Nisienlakhawm tuin amanih mi thihai chu iengtin am keithoin um an ta, taksa ieng ang putin am hung an ta, a ti a ni thei a. Nang mi invet, nang ngeiin i tu hlak khawm hi a thi zet naw chun sukhringin a um ngai lem, tiem ka nei tih. 41-a, nisa ropuina chu a dang a, thla ropuina chu a dang a, arasi ropuina chu a dang a, arasi le arasi khawm ropuina chun an inang si nawh. Mithi tho nawkna khawm hi chuong ang bawk chu a nih. Hmawn theia tuin a um a, hmawn thei lova keithoin a um. Chawimawi lova tuin a um a, ropui taka keithoin a um. Hrat lova tuin a um a, thilthawtheina neia keithoin a um. Mihriem tieng taksa tuin a um a, thlarau tieng taksa keithoin a um. Mihriem tieng taksa a um chun thlarau tieng taksa khawm um a tih. Hmun khat tiem sang khat i chang kar khat chau, Kolosa bung 3 chang 2-a. Chungtienga thil umhai chun in lungril innghat tlat ro. Hnuoia thil umhai chun innghat loin Pathienin a thutak ei tiem ei suklanghai ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Ei tiem hmasa lema khan mihriemhaiin mihriem ṭawng ei hmang a, mi an thi chun thlana ei phum hlak. Amiruokchu ei Pathien thu chun phum a mi ti pek naw a, tu a mi ti pek a nih. Nupuihaiin thlai chi an tu chun a hung mawng nawk ding beiseia an tu a nih. An phum ngai naw a, thlai chi ka phum an ti ngai naw a, an tu lem hlak a nih. Chuong ang char chun Pathienin a hun ruot nia ropui taka tho nawk dingin mihriem eini'n mihriem ṭawnga phum ei ti hi ama chun tu a mi ti pek a, ropui takin Pi Lalhmangai khawm hi nikin nia a la tho nawk ding a nih. Chuleiin Padawm le a nauhai an pareng hin chungtienga thil umhai chun an lungril an innghat tlat hi ka hei nuom a. Hnuoi tieng thil, thlan tieng amanih, annawleh anma an ngai em em, an nu sulhnung amanih an thlir pha pha chu beidongna tam tak tuok an tih. Amiruokchu van tieng an thlir pha pha le beiseina hring, beiseina thar neiin Pathienin a ṭhangpui ei ring a nih. Pathienin a thutak tlawmte ei hril ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Ṭawngṭai lo nei tih. Mi hmangaitu, mi lunginsiettu Lalpa, vawisun hin kohranin kan beisei lawk khawm ni lo, chawp le chilin program kan siem a ngai el ta a. Kan unau, kan hmangai, kan ngai em em Pi Lalhmangai a ruong chunga kohranin program kan siem kan induong chu a bul ṭan theiin hi hun kan hei hmang ṭan mek ta a. Khawtlang mipui lainatu, sunpuitu tam tak fuon khawm theia i mi ṭhuoi leiin kan lawm a ni, lawmthu kan hril che a nih. Vawisun program kan hmang ding kan tiem langhai po po kha mihriemin kan siem a, sukdik theina amanih, hmang tluon suok theina amanih kan nei nawh. Nangin kan program i hrietpui a, a bul kan ṭana inthoka tawp chen i thlarau malsawmna hrietpuina le kan hmang ngei theina dingin inpakna hla kan sak ding dam le i thutak thlamuongna thucha kan ngaithlak dinghai po po inthokin nang hung inchawimawi rawh tiin sandamtu kan Lalpa Isu hmingin chuonghai chu kan hni che a nih. Amen. Mai, a inkong nira, vawisuna ei ṭhe mek Pi Lalhmangai a puhai chu General a ni ti chu ka zuk puong hmasa. In mi zuk hriet thei dan ding kei hi Pi Lalhmangai puhai laia naupang tak nau ka na. A nu hi ka pahai unau laia naupang tak a nih. Ka pahai unau hi hril met lang. Unau panga an na. A upa tak chu Upa Tlangkhar, chu zo Pu Hrimkhum, chu zo Pu Ziatusing, chu zo chun Upa Zothanglur. Tuta ei hre mek Pi Lalhmangai hi Pi Lallungawi zo nau. Ka nu, ka pahai farnu neisun nau a na. Hi hei hril met lang tawite, ka pahai farnu nau neisun hi. Rila ra mi pasari an um a. Pari Thangtinlal lak pakhat chu kan hmu phak ve naw a. Chin laia thi nia. Chu lai chun annihai hi puhai hmangaitu, puhai ngaina em em tu an nih. A hri khawm um in ta, hri naw khawm um ei ti. Puhai harsatna kan tuok reng reng hin an mi thlatham ngai naw. Ko khawm hril khawm an ngai ngai naw nih. Chu lai chun hi vawisun hin mi hmangaitu, puhai ngaina ngawi ngawitu, puhai hmangai em em tu Pi Lalhmangai ei zuk ṭhel a na. A puhai chun chu kan inrau in kan inpam tak zet a nih ti chu mipui hmaa ka lei puong hmasa ni sien la. Chu lai chun hi thingpui, pu thingpui kan hung buotsai a, hi an sem mek a. Hi kan tunu, kan ralna, mi lo dawn pek seng ding kan hmu cheu a. Chun a min lum pektu Makhai khawm kha in chunga lawmthu ka hril sa ni sien la. Hi ei zuk hril tak ang khan kan tuhai hi, ka pahai unau in far pakhat chau nei ni le an tuhai hming ka zuk hril nuom bawk a. Lungkhamlien a na. Chu zoa vawisuna ei hre mek Pi Lalhmangai hi a ni bawk a. Chu zoa Pi Lalhnezo a na. Chun Pu Ramneihlun. Chun Pu Vanlalngai. Vanlalngai lem chu mi lo fesan ta ma khawm. Chu zoa Pi Lalṭharing. Chu zoa Pi Lalfamkim. Ei ti tak ang khan anni unau hi tu en khawma kan en lo, sungkuo thisen pieng hmun khat, thisen inzawm ang hlawla um kan na. A hri khawm um in ta, mi hri naw khawm um an ta chu lai chun chu. Puhai tlansan ngai lo, puhai harsatna an tuok phawt phawt chun chu a lut hmasa tak an ni hi. An lo hriet naw a, ni la an lo lut naw ni khawma. A zinga bek an naw le, a zing nawk amani bek hai khawm ni sien. Thupha chawiin, ka lo hriet naw ni chung kang ka nih. Tia, puhai ngaina lawp lawp tu an na. Keini khawma kan ngaina hle nih. Tuta damdawi pana an fe an hung kir khan. Puhai chun chu khawm chu ngaituhai damdawi pana hung kir chu. Tiin puhai kan inrawn khawm a, ei thei ang ang chawi khawm ei ta. A voi khat bu bakin hnihna bek dam ei lo thaw pek thei le kan ta. Chuongchun kan nei ang ang sum kan lo chawi khawm a. A hung tlung khan a puhai rawi kan va fe khawm a. Damnaw kanna kan van hlan a. An chunga hin, an mi hmangai ang hin keinin kan thaw tawk naw ning kan hriet a kan tuhai hi. Chuleiin annihai khawma mi lo hriet thiem hai sien la. Pu kan nina ding zawna kan thaw lo tam tak khawm um a tih. Chunga chu mi hriet thiem hai sien kei nuom a. Chu lai chu ka la zuk hril sa vak a nih. Chun bel khawm inhlan kan nuom a, bel chawi dinga ruota um Upa Saithangvung le Pu Zohmingsang hai kan bel hung chawi pek hai sien la. Insung tieng tu am a mi la pek thei ding an um. A mi la pek thei ding an um chun chu mi lo dawng sawng pek hai sien la. Hi kan tunu Pi Lalhmangai kan ngaina zie kan suklang thei ve na ni pu han. Khang khan ni raw se, khang khan puhai chun hun kan hmang zo nel raw se. Keini Pu Changa le Changa tuhai hi iemani zat kan nia hei ding kan ti. Vawisuna kan ni, kan nute, kan nu, kan nupuiin vantieng kona donga a mi lo inlawisanna hin kan unauhai, Ludihai unau hi kan sunpui tak zet a. Kan nute, kan nu hi mi lai nina va nei he hu naw sien la khawm, ama hi nu nunnem, nu zaidam, Nu tling zo em em a ni a, vawisun hin Ludi hai unau khawm an nun a hei maksan hi, a hmun chu a ruk viu ding a nih. Chuleiin Lalpan a thlamuongna mak takin thlamuong sien la. Keini a unauhai hin kan thaw thei sun, kan nute, kan ni, kan nupui, kan nu hriet zingna dinga kan hmangai zie le kan lainat zie inentirna dingin kan thei ang tawkin bel a ralna ding kan hung chawi ve a, Ludi khan mi hung la pek sien la, chu chu inhlanna nei kan ta, chu chu kan hun kan hmang zo. Hun hmang dinga hung inhnihai a tawpna tak lenlai ai hna phapuihai ko ei ta. Ei, ei, hun an hmang zo a, mipuiin hlasakna program-a inchung ang khan ei hmang ding a nih. Kan hminga khan ei hei buoi met a hoi a, hrilfiena lei siem ka ti. Lenlai ai hna phapuihai hi Pu Laldomlien a tieng pang kan ni ti chu ka lei hrilfie ni raw se. Pathienin mihriem hi ama khat chauha um ṭha a ti naw a. Pu Laldomlien hi Pi Lalhmangai sawmdawltu ding le hlawptu dingin a ruot a. Amiruokchu vawisun hin mihriemin hun lo taka ei ngai a, Pathienin a hringna ama kawla chawl dinga a mi la hei lak pek el hi keini chun lenlai ai hna phapuihai chun hun kan la ti naw hle a, kan tuor thiem naw a, kan tuorna hle a, kan laina bawk a nih. Chu chu lei chun kan lainat zie le kan tuorpui zie suklangnain tuhin ka ruolhai Lienchungnung le Pu Sithanṭhuomin hung chawi hai sien la, chu chu inhlanna chu nei kan ta, kan hun kan hmang zo ning a tih. Hun hmang ei thiem tawl a, kha chena khan Pu Tienga inthoka hun hmang dinga hung inhnihai ei ko zona chan a nih a. Val upa Tienga inthokin thlan tieng khawm inzo a ni ta. An tia, val upahai, nunghak tlangvalhai an fie a ṭha a, lawm a um hle a nih. Ana chu inhmaw chuong naw ngai ta, zain program hmang ei tih. Inpakna hla mipuiin ei lo sak ding a nih. Khawvel thina ram ni sien khawm Independent hlabu number 93-na kha lo sak ei tih. zo a, hun bik, hun hmangtu dinghai hei ko ṭan ei ta, Local Church Committee tuin hun hmang dingin ei ko nghal a nih. Unaunu Lalhmangai, chungtieng mi lo lawisanna le inzawma unau hmangaitu hi zat Lalpan mi ṭhuoi khawm leiin, mi ṭhuoi khawmtu ei Pathien kuoma ei lawmthu le ropuina a tharin um raw se. Vawisun unaunu Lalhmangai, chungtieng an lawina le inzawma hi lai hmuna kohran aia ngir theia kawm hi ka lawm a, vangnei khawm kan ti hle nih ti kha kan hriet ni sien la. Anni hi kan biekin bawl laia inthoka an thuka chang tlawmte lang hril hmasang ka ta chun ka hril ding ka hril zawm pei ding ni raw se. Biekin kan bawl hlim khan kan ṭhuoitun Gilgal biekin bawla tha 50 inthok ta chu piengthar a ngai nawh, vanram kai an tih, ti kha kan standing order pakhat a na, kan leader pa ruoiin. Anni nupa hi Pathien zarin, Pathien hriselna peka an inthok hrem em a. Kan leader pa kuoma report an pekna chun, keini chu, keini baka mi pahni ve ve vanram kan ṭhuoi kai ding an ta, an ti a. Anni hi biekin bawl laia inthoka taima taka a kul a taia lo ṭhang hlak nupa an ni a. Anni hi mi fel tak khawm an nih. Ruollai va ngir a, thu le hla van zawt ve bu thei ni naw hai sien la khawm, anni nupa hi an phak china chu ringum taka kohran laia Pathien hnung zuitu an ni ti kha kan hril ni sien la. Chuong peiin unaunu Lalhmangai hi ka ti tang chun, ruollai va ṭawnga chuong chu khang ka va ti bek bek ni naw sien la khawm, ama hi nuna Pathien ama mi phur suoktu laia pakhat a nih. Kohran inkhawm a thei phawt chun a pil ngai naw a. Kohran sin ni sien la, zing ṭawngṭai khawm ni sien la, hun remchang a nei phawt chun tlansan ngai lo mi hrem a nih ti kha kan hril ni sien la. Chuong ang kohran ngaina le lo thlak hla lo bel lawp lawptu vawisun nia Lalpan chungtieng ang mi ṭhuoi pek el hi Gilgal ICI kohran chun taksa ram taka ding chun kan inroin kan la thlak hla hle ni ti kha kei puong a nih. Awle, hun a sawt nawna ding fe pei ei ta. Gilgal kohranin a lo thaw ta hlak angin, ei kohran sunga mi chungtieng lo fe hmasa an um a ni chun, chuonghai chu ei hmangai zie, ei thlak hla zie suklang neiin, an sakruong puon khumna neiin hun hmang hlak ei tiu tiin a lo rel a. Chu dungzui chun vawisun hin kohran thlak hla em em a, kohran hmangaitu unaunu Lalhmangai a sakruong kohranin a lo rel tangin, a sakruong chunga puon lainat le hmangaina suklang neiin, a sakruong puon min khum pektu dingin Upa Thangkaplien le Upa Romel Wilson Varte haiin a sakruong puon inkhumna mi nei pek an ta, chu ding chun kai fe nghal ni sien la. Vawisun hin kan rawngbawlpui bitum tak Pi Lalhmangai mual a mi lo liemsanna chungchang thua hin Gilgal nuhmei pawl chun kan sunin kan inpam tak zet a. Pi Lalhmangai hi rawngbawlna khawm ṭhahnem ngai tak, fel tak el, taima tak el a nih a. Ama khawm a dam naw hnung khawm khan kohran ta ding hin ṭawngṭaina le thei tawpin, a dam nawna khum chunga khawm Pathien kuoma ṭawngṭaiin mi hni pek hlak a. Kan inpam em em a, kan inro em em a. A dam naw hnung khawmin, biekin a pan thei sung phawt kha chu zingkar devotion hai khawm ni sien la, la tlung hlak a nia. Vawisuna Pi Lalhmangai muola mi liemsan hi kan inro tak zet a ni ti chu a vel a velin kan hei puong nawn a. Kohranhaiin, a rawngbawlpuihaiin a damna dingin vawi tam tak kan lo ṭawngṭai a. Amiruokchu Pathien remruotna hung tlungin vawisun hin muola mi lo liemsan an ta. A maksan, a pasal, a nauhai, a insung le kohranhai ta dingin a thina hi malsawmin um sien ti chu kan ṭawngṭaina a nih. Vawisun hin a ruong chunga puon, thangsuo puon inhlanna, tuomna hung nei kan ta, chun bel hung pe bawk kan ta, chun nuhmeihai popo, Gilgal nuhmeihai popo aiawin parte a ruong chunga kan hung inhlan ding a nih. Immanuel, i ram thlen hla ka nghakhlel e. Chu ram ngai chuan nitin ka rum ṭhin asin. Her chhuak tawh se, Immanuel, i ram mawi chu. Tah chuan ka thai kal ta ka tawng ngei ang. Tlai tla len kawl eng mawiin i sulhnu a chhun. Hril ka hai mang e i thlan ruak ne. I tu le fate nen kan thlir che i awm si lo. Aw, khawia nge maw i awm tak mai le? Immanuel, i ram thlen hla ka nghakhlel e. Chu ram ngai chuan nitin ka rum ṭhin asin. Her chhuak tawh se, Immanuel, i ram mawi chu. Tah chuan ka thai kal ta ka tawng ngei ang. Ka thai liam tu ka thlir ka dang zo mawlh si lo. Ka thla phal lo kir zai i rel lo. Ri sang muala liam lunga leng khua a har. Immanuel, i tel lo chuan ka tuar zo lo. Immanuel, i ram thlen hla ka nghakhlel e. Chu ram ngai chuan nitin ka rum ṭhin asin. Her chhuak tawh se, Immanuel, i ram mawi chu. Tah chuan ka thai kal ta ka tawng ngei ang. Kei hi naupang te ni lang khawm, vawituk hin chin hni hril a ṭul ta ta. Hril suol a um khawmin ka lo huphur deu a, chun a khi khan ei lo hril suol pal khawma Gilgal hakin in ngai tho ding a na. Ka huphur ta naw a. A san chu ka u Hmangai hi a natna thu le lawmthu hrilna ding hi kan hau niin kan hriet khawp el a. Chuhai chu hril khawp a ṭul ding a na. Chu chu hai chung hril lang, a tirin a natna tieng pang hei hril inla. April thla lai khan ka vawn a na ni hi ta. Ama hi mi sek tak el a na. A vawn na mei mei kan sawn chu a mei mei lo ni lem loin, a tak tak pa kha lo na. Khun PC Nursing Home-a test ding ding an zuk ensin zung zung khan, ring nek khan a vawn na kha lo mei mei naw a. A sung tieng kha a lo them poi ta khawp el a. Khang khan iemani chen kha a nursing home-a khun kan um a. Kan um khan doctor han an hei en a, test ding an hei test nawk pei khan, hi tieng inthawk khan an hawphur ta a. Discharge kan hung ni ta a. A tawi zawngin ei hril pei la ni aw. Kha kha a doctor pa tak lem chun Lalhlimum hi U Hmangai, ka u Lalhmangai sangnu Lalhnezo, a naunu le ka u Thlamuon naupa Kawla khan lo hril a. Hmun dang khawmin nuom chun pan ta naw lem inla, a lo ti hi la. Amiruokchu hi Ramneihlun hai, ka pute Lungkhamlien hai, ka u Lalhmangai ṭha hai le kan zuk inṭhung khawm ve nak nak a. A ieng khawm ni sien a san tak hre chieng lo a. A mi lo fe san hlau an khawmin, a san bek hrietna dingin Guwahati chen bek hriet theina ding a um an chun zu zawng ei tiu ti khan kan rawt ta a. Khatak khan Guwahati tieng an tlan suk a, an suk ding chin hi lai chin an thla a khan ka va ṭhang a. Kha ni leiin a Guwahati tieng kha ken ka hriet ta naw leiin ka u Lalhmangai sangpa Ramneihlun a um a. Ama a zu fe tak a na, khanghai kha chu hung hril sawk ta ang a ta. Mipui khawmin inrem ti tho ka ring a, conductor khawm ka lo rawn set set naw a. Chu chu tieng pang, Guwahati tieng pang kha chu aman a hung hril pek ding ni sien la. Ama ngir zo a kan hun kan hmang zo ning a ta. Chun lawmthu hrilna tieng la hei ṭan ka tih, chi hni hril ding kan nei ka ti kha. Kohranhai, ka u Hmangai ruong chunga program phuisui taka mi ri ruong pektu, buoi chawt chawta mi rel pektuhai, mi siem pektuhai, in renga chunga lawmthu ka hei hril ni bawk sien. Chun mani insunga sin tam tak neia, a Rengkai khuo bak ni lo, khaw danga inthawka hung khawm mi iemani zat ka hei hmu cheu a. In mi ngainatna le in mi lunginsietna hi kan lawm tak zet a. A thlawn ela hung loin kut chawi damin la hung nei a. Ropui kan ti a, lawmum kan ti tak zet a. Lawmthu ka hei hril bawk a. Chun ei khawtlang ṭhuoituhai, authority ni le, val upa ni le, iengkima khawtlang inrelbawl dana in mi hei up pek a. Zanihai khawm var laia boral kan ni a. Nisienlakhawm nunghak tlangval, nu le pa mi tam takin zana ka sawl ka kham ti loin lumengpui in in mi hei ṭhung chil nawk a. Ropui ka ti tak zet a. Zan dar 12 lai dam khan thla ka hei lak hi la. Video mobile khan. A hi lai kha ei la khat hmu rel kha chu chu. Ieng ti lawm am a ni aw ka ta. Lawm um ka ti tak zet a. Ei val upahai zana an meng sawt chau khawm la dik tawk loin thlan mual tieng, thlanhai invuina theiin tu khan kan zo ta, conductor-in an hung ti a tia. An zo ta ni ngei a ta, zo pek thei a, in mi hei thaw pek dam chu lawm um kan ti tak zet a. Chu chun ka u Lalhmangai a putehai ti ta ngei ti, a pu takhai kha mual an mi lo liemsan ta a. A tam lemin an liemsan vawng lem chu ka ring ta hiel a nih. A putehai an ni lan ta tuhin chu. Ka u Lalhmangai hi hieng lawm hin an lo hmangai a nih ti ti hi. Tuta Guwahati tieng an thawka an hung suok el baka khan an fe tawm khawm ni sien la. Iem an mamaw ding, ieng ang am an ṭul ding, lam laka iem an poimaw ding, Guwahati-a doctor panna iem an mamaw ding tiin. Keini unauin phawr hman lo lek khawpin iengkim kha, iengkim ei ti chun hre thiem el in ta. Anni tienga ding vawng khan an hung thaw ta khan, a keini kuo kha kan hawihai ta lem dai a. A khanga an mi enkawl pek, kan enkawl tlang, an kal pen hrat taluo kha lawm um kan ti bek bek a. Keini kha chun kan zo naw ding ngirhmun chen chen mi tlungpuitu an ni leiin an chunga khan lawmthu kan hei hril tak zet a. Chun Rengkai mipui mi tu el khawm in sunga kan hung lut char an thawk khan kan sung khatin um hman ta hrim hrim lo a, sun a zanin mi hung ṭhung chilpuitu hai po po chunga khawm khan lawmthu kan hril a. Chun a bik takin zani khan a bik tak a ni ka hril aw. Kuong kha naupanghaiin pate le sa chei ni thei sien maw an ta. Chuong an chun naupangin in ti phawt chun chu les na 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 chu ei thaw ding ni naw nim ka ta. Ei val upahai kan dawn a, cheng 2000 hung lan la, cheng 2000-in lesin mawi takin ei thaw hlak a nih ta. Ka zuk pek zo char le, Lalropekin u Tlanhak ieng dai lo pek, keiin ka thaw thei nuhnung tak ka thaw ngei ngei ding an sawn naw hung ti nawk a. Ka u Lalhmangai pute bawk a na khawm chu. Anni lem hi chu a nuhmei nurse a ni bawk. Amani le a sun a zanin seng a ṭul le a phawr hmasan hung ṭhang a, iengkima in chunga hin kan lawm tak zet a chu chu. U Lalhmangai ṭahai ni le in rengin a bik takin sungkhat sengeina chu hi in sung hmingin lawmthu ka hei hril cheng cheu ni raw se. Tuhin vala Ramneihlun chun an Guwahati chanchin chu hung hril sien la. Chu chu ka hriet naw chin an leiin a hril zoa kan hun kan hmang tawk ni raw. In neituhai, hun hlu takin an mi liam hung thu ka hriet ni sien. Zani tan takan ka lungril a. Kan hmangai em em. Ka awr, ka awr chu mai hun ni lang ti. Lungril ka lo ngaituo chiang zing lai chun ka lungril kha Pathienin a hriet ding ni sien ni ding ka ring a. Vawisun a, a natna chanchin hril dinga hun mi an ni lei. Lawm ka ti tak zet a ti, ka zuk hril hmasa ni sien. Ka u, kan hmangai, Lalhmangai. Mi laia pau zo khawm ni lo. Mi ta dinga ṭhatna insuo khawm ni lo vawisun huna. Hieng lam lo a. Mipui a ngai le tuin tam. Zi tel kan hmu lo. Lawm kan ti tak zet a nih. Zani laia ka lungrila ka um lai chun, hi ang hi um ka ti ti hi, ring khawm ka ring ngai mi ro chu. Ei hriet seng a, nikum laia ka pa'n a mi maksan a, kum khat an vai chauin vawisun ka um. A mi maksan nawk a. Chuong zing lai chun ka pa kan ngaina khawm la bo lo a, ei hma hi. Lectern hi ka pa hriet zingna dinga kan thaw chunga ka u vuina program ei se pa hi. Harsa kan tia. Mipui an mi lo hriet thiem dingin hmasan kan ni sien. Nakie ta hi hril ang khan, ei ngaithlak tak ang khan ka puhai. Bik takin, mi neituhai lawmthu zuk hril ta ni sien khawm. Keini tieng panga lo thei lo zuk hril turin umin kan hriet ta. Ka puhai family an rengin. Pu Tia ta kai zuk ngaithlak tak ang chun pasal pali, nuhmei pakhat. An nia an rengin an tuhai. An mi hmangai, an mi ngai a. Tuta ṭuma ka u natna ni sien, ka pa damnaw hun la ni sien la. Thei patawpin ka puhai an mi sumdawl a. Vawisun ni chen hospital doctor kan pan ding khawm kan sin tuta in neitu an ta kai ngaithlak tak ang khan. Ei thil mualphona ni sien la, kan insum ni sien la. Ka u ka insum ni sien la, harsa taka um kan ni zing laia. Kan harsatna, kan nei nawna khawm inlang tieng lo ka puhai mi sumdawlna kha ropui le lawm kan ti tak zet a. Bik takin ka puhai chunga thar a tharin lawmthu kan zuk hril sien. A tuortuhai kan thlamuong a. Kan lawm tak zet a ni ti kha. Vawisun a mipui hung khawmhai hrietpuia lawmthu kan zuk hril sien la. Hma tieng peia tu le te an hmangaina hi chawi lo sien la. Neka nasa lema tuhai hmangaina sukdak pei dingin Lalpan an hratna sin thar sien la ti chu ditsakna kan zuk inhlan ni sien. Ka u kha in neitu tieng ta kai zuk ngaithlak tak ang khan. Nu hrisel takin a niel khela tlawmngaina nei ti ngei ti an dan lai khawm ka hril ngai ṭhak lo a lo ni a. An natna hi ama kan biekpui kha khan khawtaka Hmar Venga clinic an um lai khan i hriet hlak am ka ti a. Ka hriet hlak a na chu natsawkna ka fak a, damnaw ka sin ka thaw nawk pei a nih a ti a. Khang ang mi tuor sel kha ni leiin an natna khawm kha hril pek pek lo khela. An insung khawsakna, an fa le dawn zawngna kha kut sin thaw a ni leiin kha tieng pang ngat kha ngaituoin an natna khawm hriet chang loin kut sin thawin fa kan zawng a ni a. Amiruokchu an natna zuk hriet khan chu a lang hnu ti der an ta a. Tawi zawngin zuk hril lang tuta. In neitu tienghai hril ang khan April thla tawp tieng khan hospital-a a phingna ti lei khan admit-in a um a. Investigation an zuk thaw khan a mit ta lung a um a nih ti kha an hmu dawk a. Amiruokchu an zuk en, an zuk en khan doctor haiin a mit a lung um chau ni lovin a mit kha an bawk a lo um a. Surgeon Sienbawihai dam rawnin kan zuk dan tlangpui a. A ding khawma hieng lai chu an natna ieng chen am a lo pha kan ta ti hri si naw a chu. Remchang a thei ram chun khawpuia pan a lo ti khan advice an mi pek a. Amiruokchu khawpuia doctor pana fe chu ei hriet seng a, sum le pai nei naw chun khawpuia doctor pan hi a thei naw tawp a nih ti kha. ei hriet seng a, amiruokchu Pathien ringsanin a natna bek chu hriet inla, a thei dam an chun khawpuia chu a dan lampui um naw nim tiin beiseina sang tak neiin Guwahati panin tarik ni 23 April thla khan hi taka inthokin kan suok dawk a. A san chu zuk kir nawk met lang, April 26 kha ka pa thi champha an neiin sung kimin hmun danga umhai an lo hung thei naw an khawm a. Hi laia Rengkai phai le hmun dang danga hi laia fe pha pohai chun hi ni hi chu a kum khatna a nia, fak le dawnhai lam siem ei ta, a zo a zain ei siem thei naw khawma hi ni bek hi chu ei pa a mi lo maksanna ni hi chu um ni kha min fak daw siem ei ti tia. Hun iemani chan taka hun kan lo ruot kha natna leiin hun hmang thei lo dingin kan um a, kei khawm a rawttu laia ṭhang ve ni sien khawm ka u damnawnain ka fe ṭul a. Kan sangnu Lalromawi Guwahati-a um bek kha ama umna hnai tho leiin kan hung suok ka ta tiin a hung a, a hung tlung ni a zinga chun kan fe dawk nghal a keini kha. Guwahati ni 23 April khan kan zuk fe a, 24-in Lengpui Airport-a inthokin kan zuk vuong dawk a. 25 kha kan chawl a, 26 khan Guwahati Medical College, GMC Cancer Hospital kha kan va pan nghal a. Chu chun thisen hai kha a ṭul ṭul kha an lak a, an test a. Hospital in an lei khan hieng lai clinic chi ti an inhmaw taka mi check ang kha an thei naw leiin ni hni ni thum vel ka nghak a ngai pei a. Kan zuk nghak a, a thisen an check zo khan an marking kha check a ngai an ti naw, FNAC an ti a, hi lai a phing a ngarna takin tui an lak a, chu chu tui an lak chu an va test nawk, an va test khan a result chu mi zuk hril ngai naw a chu an beidawng deu chu ni kan hriet kha, kha tuai khawm kha. Chuleiin a awm lai thaw nawk ei ti an mi ti a, a awm lai kha pui kan lak nawk a. A awm kan lak zo khan PET scan an ti a. A cancer kha ieng chen am inam a lo fe hlak ta ti enna kha PET scan kha. Private clinic-a thaw naw chun Guwahati Medical College-a thaw khan chu kar khat kar hni deu thaw nghak a ngai ding an lei khan private hospital-a PET scan chu kan va thaw a, chu result a hung suok chun doctor hai kan va hmupui a. Doctor pa kan va hmupui chun a result zuk en feng feng a. A pawi khawp el, in hung inhnu deu an ta. Chuleiin chun in patient hi a ta ṭangkai ding an ta naw, a thei an ta naw ti kha an mi lo hril a. Chulai chun kan beidawng khawp el a, keinin kan beisei chu a natna po hi a thlak inla dam takin inlawi naw am a ning ti kha lungrila kan lo beisei dan a nia. Amiruokchu chuong tieng pang nek chun a thei an ti naw, in thaw thei in chu mu khai an ni, an ni ti a. Ei hriet senga chemo kha hin mihriemin cancer natna hai an dampui naw ti hi hriet tu seng ei nia. Chuleiin chun nei naw sa sa, nei lei khawm ni lo a, ṭulna le a fe ni lang chemo hi chu khai dalna ṭha naw ni ti kha ka lungrila nuomna ka nei a. Amiruokchu doctor hai ti ringawt kha a ding lo ding ni, doctor Guwahati hmuna Doctor Chongrolin a um a, Chongrolin chu va rawn phawt ei ti ti kha ka naunu Lalringzo, ka nau upa tak ti kha Guwahati a um a na, chun kan nauhai, ka lungkham ring nauhai ni kan sang Lalromawi le kan tunu Lalṭhimawi hai Guwahati a um vawng an ni lei khan kan inrawn a. Chuleiin chun Doctor Chongrolin chu phone-in kan zuk biek a. GMC kan hung pan a, a result hi doctor hai na ṭha naw an ti khawp el a. Iengtin am a result bek hi chu i mi en pek thei ding am a ni kan zuk ti a, kan zuk phone a le. Hung ta naw, tun hun awl ka nei lai tak a nih. Hospital-a ka lum a nih, hospital-a hung el ro a mi ti a. Chu hospital-a kan va fe chun ama khawm chun, hi chu a chi an ta naw ding a nih. A last stage an ta, a mi lo ti pek a. A mi ta thoka hung inṭan khan a venpui po po hi a lo tawk vawng an ta lei khan, a ta dam thei an ti naw, a ta dam thei ding an ti naw, an ti ta naw lei khan, khi vawng chu in dawng chun inkhai thei an ti a. Doctor Chawnga le khawvaw chu khai la dam a ti ka ti. Damna chu a ni naw, amiruokchu na an ti hai hi a suok hlak a, damna chu a ni ngai naw, khi maw khai a ti a. Chuleiin chun in tienga hai kan u hai kan hung rawn a, kan hi u dawm hai kan hung rawn a, thlan nghak hai kan hung rawn khan suk pen la ṭha naw am a nih. Nakie hin na in a sa sa fe, ei ni po po i seng ral ei ta, mihriem ei tling ching si naw chun a dam laia tam taka hungpui a ṭha lem a nawm a ti kha thurawn ka zuk pek a. Anni khawm chun an mi lo rem dit dui lei khan in tieng kan hung kir a. April 23 khan kan suok a, May ni 11 khan hi tieng kan hung kir tung a. Doctor hai mi hril dan chun in unu hi a sawt taka thla 6 la dam a tih khan mi ti pek a hi. Vawisun hin thla 6 la tling naw deu a na, May han kai zuk tiem chun. Chu chu a nat dan thu ka zuk hril sin. Vawisun hin in neituhai lawmthu hril ta hai sien la khawm, lawmthu hril naw thei lo nen ka hriet a. An hmasa taka vawisuna ka u ruong inthlana dinga hla sak ni sien la, inhawi taka mi siemtu ei Pa Pathien kuoma lawmthu ka hril a. Ka u kha a ṭawngbau le hla in Pathien rawngbawl naw sien khawm, Pathien rawngbawltu lo ni ti kha ka lungrila ngaituo a, hla sak a inthawkin Pathien a la sawm a, Pathien a chawimawi nasa hle a ni ti ei hriet leiin Pathien kuoma lawmthu ka hril a. Chun ka u hai sungkuo, a pasal ni sien la, a nauhai ni sien la, a tam lem chun hre vawng ei ta, an insung hi ṭawngṭaipui an ngai nasa khawp el a. Maloin an insung ta dingin ṭawngṭaipui la ka nuom a. Bik takin an naupa, an nau pasal nei sin la, uai lem ta dingin ṭawngṭaina nasa takin vawisun hung khawm hai mi san la ka nuom a. Ama hi hriet seng a, Pathienin special taka a siem nau kawl ve an ni leiin, ama khawm hrisel naw taka hun hmang mek a ni a, nakie le hun um pei a, iengtin am an khawsak ding ti chu ei hriet nawh. Amiruokchu Pathien iengkim neituhai ei ni a, chuleiin chun Pathien kuoma maloa ṭawngṭaina san dingin vawisun a hung khawm hai kan hril chieng a sin. Ka lawm e. In neituhai a inthawkin nat dan kimchang le lawmthu hrilna khawm ṭhangin hun chen chen ei hmang a, hun bik kha chena khan ei zo a, thlamuongna thuchah a ei kai ding a na, ei pastor thuhril ding ṭhangpuina khawm ni el dim ka ti a, nakie khan upahai a inthawk dam, nuhmei pawl a inthawk damin kohrana an poimaw zie, an chanchin tlangpui an hung hril ta a. Tawite hei belsa ka hei nuom chu, Nu Lalhmangai hi mi taima em em el, a hrat lai a nat an hriet hma lem khan chu ei hmu zat hin a ruonga hin paikawng a kawp am a ni ti ding khawp hin mi taima, a hnunga hin a naupa Lalawilien a zui dut dut in chuong chun hmu ding an um zing hlak a. Rambuoi hma Christmas ei hmang thei lai khan Thenmuol Ngurte khel lai sawn leipui an nei a. Christmas thing ding tuok kan ti, kan lo a tam a tam a um a ni, thing tum an ti a. Kohran pung, kohran hnatlang kan rawt a, chainsaw pahni le tractor pahni kan hei a, ra kan fe a. Thing kan nga tawk kan lak a, chu baka chun an huon thlai kan va suom a ni ringawt a nih. Kan dit tawkin kan lak seng a, a hranin ei inpek thei naw, in lak ang ang kha in ta naw an ti a, an inphal em em, kei lem chu ka dit tawk ka lak baka bal in bawk ṭukel an mi la hei pek sa nawk a na, lien em em el. An tik laina kohran hai ta dinga an inphalna la zuk zep sa hram ka nuom leiin chu chu mipuihai in mi hriet thiemna ka hei ngen a nih. Thlamuongna thuchah hriltu ding Pastor Alan L. Thiek, Awptu Pastor, hun inrep loa hmang dingin tuhin ei ko a nih. Vawisun hun ṭha tak el ei ngai ei hmangaihai sun thei dinga hun ṭha mi pe a, mi ṭhuoi khawmtu ei Pa Pathien kuoma A hmasa takin lawmthu um raw se. Kei khawm kohranhai hi lai hmuna thlamuongna thuchah hrila rawngbawl dingin ditsakna an mi pek a, lawm um ka ti a. Hriselna damna mi pe a, ka hun hmang thei dinga mi siemtu ei Pa Pathien kuoma lawmthu ka hril bawk a nih. Pi Lalhmangai hi damdawi pana an fe, an hung kir khan, vawisuna meeting chairman Pu Lalmathuoi hin Pi Lalhmangai hai damnaw an hung kir a nih. A ta mung hrila, May thla bul kha ni a, zingkar kan zuk kan a, sawt fut kan um a, kan ho hlim a, khang lai khan chu hlim takin kan la ho hlim thei a. Ama lem chun Pathien zarin hi ka hrat deu deu a, Pathien ni nawk chu kan khawm thei el thei an ta. A ta beiseina thu dam a mi hril a, a thei dam an at a, kan fak a, kan ho hlim a, inneipa Pu Dama hai le hin. Chu lai chun Hmar Rammawi khawm a um bawk a, an rawi nu ti ngai teh. Hlim takin hun kan hmang a, kan ṭawngṭai a, kan inṭhe a. Amiruokchu Pathienin a kuom tienga ṭhuoi ṭhain a lo hriet ta. A thutlukna ni a, kohranhai le sungkhat lainahaiin nasa takin ei ṭawngṭai a, Pathienin a thilthawtheina mi suklang pekin, a hringna mi la chel pek sien tiin vel ta mei ngen a. Amiruokchu Pathienin a kuom tienga ṭhuoi ṭha a ti ta leiin vawisun hin ama sunin zat ei fe khawm a na. Pathien rorelna hnuoia intuklut bak chu mihriem hin thaw thei nei naw ti sukchiengtu pakhat a nih. Pathien thu ti min ngaithla ngei teh. Philippi mihai kuoma tirko Paula lekhathawn bung 1 chang 21-a inthoka chang 23 chen. Philippi mihai kuoma tirko Paula lekhathawn bung 1 chang 21-a inthoka chang 23 chen. Pathien thu ti min ngaithla ngei teh. Ka ta ding chun hring hi Krista a ni si a, thi khawm hi hlawkna a nih. Taksaa ka la dam pei a ni khawmin, chu chu ra insuo dinga ka sin inrimna a ni a. Chuongchun a ieng am ka thlang lem ding chu ka hriet nawh. Cham lakin a ngaina hre lovin ka um el a nih. Fe suoka Krista kuoma um inhawkna ka nei leiin, chu chu a ṭha lem bek bek si a. Hi hi Pathien thu a nih. A thutak ei tiem le ngaithlak ei renga ta dingin Pathienin mal mi sawm pek raw se. Amen. Ṭawngṭai ei tih. Zangaina sip mi hmangaitu Pa Pathien, Pathien ṭha le ropui, mi hmangaitu le mi lunginsiettu iengkim thaw thei. I ṭhatna, i zangaina, i lunginsietna vawisun ni chena kan chunga a thara i mi la suklang pek leiin lawmthu kan hril che a. Him naw chang ta hnunghai, chatuon hremhmuna fe dinghai, i Naupa Isu Krista zara him i mi inchangtir a, van khuo le tuihaia i mi siem leiin i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Khawvel ngaia thina hi vangduoina tawpkhawk ni sienla khawm, Isu Krista zara hringna changtuhai ta dingin hlawkna ni lem hlau a nih ti i thuin a mi tarlang pek leiin i kuoma lawmthu kan hril che a. Chuong a ni leiin Pa, vawisun hi lai hmuna fe khawmhai po po hi Krista zarin kan taksa chengna hnuoiin hi ṭiek sienla khawm, vana kumkhuoa um ding, kuta bawl naw, in hmun nghet kan nei ni ti hi a thara min hriettir a, mi thlamuon dingin kan ngen che a nih. I thuhriltu ding Thlarau Thienghlimin mi ṭhangpui la Pa, ngaithlatuhai po po kan rengin Thlarau Thienghlima mi pawl dingin Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che a nih. Ei thutiem ang, ei thutiem a hin tirko Paula chun, ka ta ding hin hring chu Krista a na, thi khawm hlawkna a nih, a ti a nih. Khawvel ngaia chu thu invetthlak a nih. Thi hlawkna ti chu upahaiin thla thar hre sekhai ṭawngbau an ti ang deu ni mei a tih. Khawvelin thi dana vangduoina tawpkhawk, sietna tawpkhawk inthina chu thina hi a nih. Thina ei tuok pha chun, thina khawm ei ti ngam ngai nawh. Vangduoina kan tuok a, ei ti a nih. Thina hi chu a na em leiin, pi le puhai inthok khawmin muol liem ni, van kai ni, hming ṭha tak tak ei pek tum. A iem a na, a tuor a na em leiin, khawvel ngaia chu sietna a nih. Khawvel mihriemhaiin sietna an inkhie hrim hrim chun thina hi sietna inkhiena a ei hmang a nih. Sap ṭawngin a scale. Leilung dana khuorela sietna tlunga mi'n thi rawn chun sietna rapthlak tak a tlung a nih an ti hlak. Lir an hninga mi'n thi ṭeu chun sietna rapthlak a tlung a nih an ti hlak. Eini lai khawm ei tih. Ral ei nei a ei cham loin, sawlai sawn Tuibuonga an lim ei tar a, sietna rapthlak ei tuok a nei ta, Wall of Remembrance ei ta. Ei ngai. Ral kut luma thihai lim ei tar a, sietna ei tuok suklangna a nih. Khawvel khawm hin sietna hril pha pha le mithi an tam dungzuiin sietna inkhie hlak a nih. Europe khawmuolpuia tu khin Russia le Ukraine an indo mup mup a. Kum 2024 February ni 24 khan Europe khawmuolpuia thil um thei ta dinga ngai lo. Russia-in Ukraine a run thut a. Tuhin mithiemhai sui dan chun Russia hi a thiin sipai 150,000 bawr an thi dan tinin thi ta rawn, thi rawn te em a, a hliemhai le lem chu 300,000 bawr an ni tan ti. Khawvel ngaia khawmuolpui changkang taka sietna rapthlakin ro a rel an inti nasan iem a na. Ni i tina len vawisun chen khawm hin lan kap hlum a nih. 140,000 thi ta chu duoi diem ni lo a nih, pakhat thi khawm a na em em. Israel-in Gaza run mek a, 64,000 bawr Palestina mi Israel haiin an kap hlum ta an ti a. Israel chun chu zat zat chu ni naw, kan kap hlum laia 40,000 hi Hamas misuol an nih ti thung a. A ieng po khawm ni sien la, thina an intlun a, khawvel ngaia chun sietna a nih. Thina hi a na leiin, ka pa a thi zuk ti khawm tu chen hin ka la ngam chi naw. A mi maksan ni dam ka ti mei mei hlak a nih. Chuong tieng a min lawisan ni. Ka ruolpa Apollo Venga khin a um a, Lalringum Pulamte, hre tawl ei tih. Ama khawm a pa thi ta, thina thu kan hril a nih. Hospital-a ka hang fe a, ka pa death certificate ka hang lak chu, ka pa hming sira late thi ta an zuk ziek chu, a mak ka ti khawp el, ei pahai zuk thi ta zuk ti el chu tia. A san iem a na, khawvel ngaia chu thina hi sietna rapthlak a na, an thi ti khawm ei bau hin ei ngaina hai chu tu chen hin ei la ti ngam naw, kum tamin vawisun la khawm. Chuong tienga min lawisan ni, a mi maksan ni, ei ti hlak a nih. A thawi damna dingin, a tuom damna dingin. Khawvel ngaia chu thina hi tawpna a nih. Vangduoina tawpkhawk a nih. A ni hrim a nih. Amiruokchu ei Lalpa Isu Krista zar chun thina hi hlawkna a ni thei a. A hmufietu tirko Paula chun ka ta dingin hring hi Krista a na, thina chu hlawkna a nih ti ni. Khawvel ngaia vangduoina tawpkhawk, sietna rapthlak ni sien la khawm, ei Lalpa Isu Krista chun thina hi ei tawp sawngna a ni naw a, ei inṭhe sawngna ding a ni naw a, ei Lalpa Isu Krista zarin chatuon hringna lutna a ni a, hringna lutna ram a ni a. Ngaiin inṭhe inla khawm, ei la intuok khawm nawk ding a nih ti tirko Paula'n a hriet a. Chu chau chu ni loin, a hmangai taka aia thi Lalpa Isu Krista le an intuok ni ding a ni leiin a thlak hla bek bek a, chuong a ni leiin khawvel ngaia thi hi vangduoina rapthlak ni sien la khawm, tirko Paula chun ka ta ding hin hring hi Krista a na, thi khawm hlawkna a nih a ti a nih. Eini khawm vawisun hi lai hmuna lusun a fehai popo, Pu Doma hai sungkuo ni sien, a nuhmei a nauhai, lainatuhai popo ei thlamuonna dinga ei dit chu, thina hi khawvel ngaia chu tawpna a nih, a na hrim a nih. Ei sungkhat lainahai, ei nu le pahai, ei pi le puhai, ei farhai, ei sun ni chun a na hrim a nih. Taksa ei inṭhe nina, hi khawvelin ei hmu nawk ta ngai naw ding a nih. Khawvel dan a nih. A ni ding hrim a nih. Ei ngainathai ei sun chu ei sun ding hrim a nih. Ei Pathien thu khawmin lawmhai chu lawmpui inla, ṭaphai chu ṭappui ro a mi ti hrim a nih. Ei sun ding a nih, mitthli khawm ei sukthla ding a nih. Amiruokchu ei thlamuongna dinga, ei thlamuongna dinga ei dit tak chu hi thina, taksa thina hi a tawpna ni naw a. Hringna thara lutna ni a. Suol le thinain a chawkbuoi thei nawna hringna ram, chatuon ram, hmangai ram ei lut ni nih. Chutaka chun Isu Krista ringtuhai chu ei la fe seng ding a nih. Vawisuna ei hmangai, ei ngainat em em, kohranhai khawma ei la thlak hla em em, insunghai ta ding lem chun hril ruol lo a nih. Upahaiin an ta dingin vantui a chim an ti ang kha a tlung a nih. Amiruokchu hi inṭhe sawngna ding a ni naw a. Vawisuna inṭhe hi a tawpna ding a la ni naw nih. Tirko Paula chun thi hi hlawkna ni thei a nih. A thuruk a hmu a nih. Isu Krista leiin hi khawvela hin taksain inṭhe inla khawm, nakie vanram ei la intuok khawm nawk ding a nih, tiin a hril a nih. Chu chu ropui bek bek a nih. Ei pi le puhai kha ei ngaituo a. Thina kha a tawp tawp el a, a tawp tawp el a na. Beidong um tak chu nih. Thi hnunga khawvel um ding chun an la ring. Ngaidan khawm an nei. Amiruokchu Pu Thangngurin tina pi le puhan an hmu phak naw ram chu thisen zarin keiin ka lo hmu ta. A fena lampui chu Lal Krista hi a nih ti dam hi ropui bek bek. Ei pi le puhaiin an hmu phak naw. Amiruokchu Lalpa Isu Krista thisen zarin a hmutu, a changtu ei ni lei hin ei vang nei bek bek a nih. Vawisuna inṭhe hi inṭhe sawngna ni naw a. Nakie le van in ei la intuok nawk ding a na. Ei hmangai lo fe hmasahai le ei ngainat, vawisuna ei ṭhe, mitthlia inṭhepui khawm hi ei la intuokpui nawk ding a nih. Chu chu lei chun Tirko Paula ei Pathien thuhril chun thi khawm hlawkna ni, ama lem chun hi hnuoi taksa hi sie thla a, hi khawvel hi suoksan a, a hmangai an tlantu Lalpa Isu Krista hmu chu nghak hla bek bek leiin hi khawvel suoksan hi ka nuom lem a nih. Chu chu ka ta dingin a ṭha bek bek a nih, a ti hiel a nih. Vanram ropui zie, an hawi zie hretuhai ṭawngbau a nih. Chu chu chen lawm lawm chu eini vawisuna hin ei pal phak nawh, ei intem phak nawh. Amiruokchu ei inthlamuongna dingin ei dit a nih. Khawvel ngaia thi hi ṭawngsie, sietna rapthlak, a thi ti khawma ei sam ngam naw hi. Krista zarin van kawtkhar hawngna, hringna ram lutna, chatuon khuo eng hmu ni ni leiin ei vang nei bek bek a nih. Iengtin am a ti a, Thessalonika thawn hnina bung 5-a chun, ei umna hnuoia in hi ṭiek sien la khawm, vana kuta bawl lo, chatuona um zing ding Pathien kuoma innghet ei nei a nih. Chu chu hril thu inhawk bek bekin ei inrum tak meu a nih a mi ti a nih. Hi ei umna hi taksaa la um ei ni a, thlak hla de hlak inla khawm, kuta bawl lo, chatuona um zing ding, thina um ta nawna, suol um ta nawna, hmangaina nei Lalpa Isu Kristan ro a relna rama ei la lut ding a nih. A tawp taka dingin iengtin am a ti a, ei Pathien thu man Tirko Paulan Kolosa mihai kuoma bung 5-a a ziek chun, ei meng khawma, ei in khawma, ama le ei hring kawp theina dingin ama chu ei thi aiin a thi a nih. Chuleiin infuituin, insukhuoitu hlak ro, inthaw hrim hlak ang khan a ti a nih. Ei Lalpa Isu Kristain a mi hmangai em leiin, ei meng khawma, ei in la lo ni khawma, ama le ei hring kawp theina dingin ei thi aiin a thi a nih. A kuoma mi ṭhuoi theina dingin hi khawvel hi ṭawngse phur a na, thina ram a ni a, umna, ei um sawngna ding a ni naw ti mi hriet chieng pek a, um sawngna tlak khawm a ni naw ti mi hriet chieng pek leiin, a kuoma ei um theina dingin a mi hmangai leiin, ei ta dingin a thi a nih, a hringna an hlan a nih. Ama le ei hring kawp theina dingin ama chu ei thi aiin a thi a nih. Iengtin am a ti a, hieng thu hin inthlamuongtuin infuoitu hlak ro a ti a nih. Vawisun lusuna, lusun sungkuohai ni sien la, Pu Domhai sungkuo bikin, annawleh hi laia laina hmangaitu fe khawmhai po po, ei inthlamuongna ding chu hi khawvel ei um sawngna ding a ni naw ti de inla khawm, a hre chiengtu chun Lalpa Isu Krista nia um sawngna tlak a ni naw ti hriet leiin, chatuon rama thisenin a mi hawng pek a, Chutaka ei um theina dingin ei aiin a thi a, chutaka chun a mi la ṭhuoi ding a nih. Vawisun ei ngainat Pi Hmangai, Pi Lalhmangai hi a lo fe hmasa a na. Isu Krista zarin eini khawm chu hmuna chun ei la fe ve ding a nih. Chuleiin hring hi Krista a na, Isu Krista ringtuhai ta ding chun thi khawm hi hlawkna ni thei a nih tiin ei inthlamuon a nih. Pathienin a thu mal mi sawm pek raw se. Amen. Ei pastor-a inthokin thlamuongna thu ropui takin ei ngaithlak a. Lawmum hun tawp lo ei hnai mek ta ngei ta. Hla ṭhuoituhai khan ei hla hnuhnunga ding, Ki hnuoi hi chatuon ram a tling naw ti kha mi lo hril hai sien la. Pathien kuoma ṭawngṭaina, hun khar ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa kan Pathien hi Pi Lalhmangai ruong chunga program in te ngam ei chu Lalpa hi a bula inthokin a tawp chen nangin i mi ṭhuoi tlunga zo theia Lalpa kan um leiin lawmum le hlu kan ti a, lawmthu kan renga lawmthu kan hung hril a nih. Amen. Chu khela Lalpa hi a thina hi Lalpa inṭhena rapthlak tak khawvela kan hmu ta naw ding a ni a. Chuleiin Lalpa hi mi thi sungkuohai, Pu Laldomlien hai sungkuo Lalpa nangman i van thlamuongnain thlamuongin Lalpa umpui ding chein ka ngen che. Thina hi Lalpa ringtuhai ta ding chun, nangma beiseina hring neituhai ta ding chun, kan van khawpui kawthawngna a ni ti hi Lalpa hre zinga, natnahai, cancer natna, indonahai, natnahai um ta nawna ding hmuna Pi Lalhmangai khawm Lalpa hi a lo chawl an ta ti kan hrietin, Lalpa thlamuong takin a lo chawl a ni ti kan hriet leiin kan lawma lawmthu kan hril che. I zar Lalpa hi damlai ni chau ni loin, tlan khel tienga Lalpa i zar hi kumkhuoin kan zo ding a ni ti kan hrietin kan lawm em em a nih Lalpa, lawmthu kan hril che. Hi Lalpa in tieng program lo zo ta inlang khawm, tlan tienga vuina program Lalpa hi kan pastor khawm, tu pastor khawm Lalpa hmur leihai hmangin Lalpa i thu nangman hring taka inhriltir a, mi thi sungkuohai ta dinga thlamuongna ropui tak inthluntu ni dingin, a thar takin Lalpa nangman ṭhangpui ding chein i lunginsiet ṭhangpuina kan zuk ngen a nih. I rawngbawlna sukring la, chuongchun Lalpa hi, in neituhai a bik takin, hi inkhat nu takin a zuk fesan hi Lalpa, a pasal a nauhai le a sungkuohai po po a hmun ruokhai chu Lalpa, i thlarauin hlo bit la, an pindan le an riekna inhai khawm ni sien la, an bu fakna hmuna dam Lalpa, khawvel Lalpa hi Setanin hmangruoa hmang ding phal loin Lalpa, chungtienga thil umahai Lalpa thlamuong taka, hadam taka a chawlna ding hmun inthlirtir a, nangin Lalpa, chutieng panga Lalpa inthlirtir tlat dingin i lunginsiet ṭhangpuina. Chuonghai chu Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Ka mawina ram thlalera hin ka Lal, ka tlantu hmel dit um. Vara la buotsai ramhai le ngaiin ka lung an leng de aw. Hmun siem ka ti Lalpan a ti, ringtuhai lawmna chawlna ding. Ngai ta naw ning ka khawvel nun a buotsai ram ka tlun pha chun. Chu ram mawia chawl ve ka ti, Lalpa sengna ram mawia chun. Chawl ve ka ti mawina khela ka sa tun ral mungna hmuna. Hnuoia ringin hmun nei lovin thlaler rinum hrut vel inla. Lalpan kei dingin a buotsai a, chawl ve ka ti tuipui kama. Chu ram mawia chawl ve ka ti, Lalpa sengna ram mawia chun. Chawl ve ka ti mawina khela ka sa tun ral mungna hmuna. Vuina hun ser ṭan nghal el ei tih. Ei kim thawk khat a ngaiin Pathien thu tiemin ngaithla ei tih. Thessalonika kohranhai kuoma tirko Paula lekhathawn Thawn khatna bung 4, chang 15 inthokin chang 18 chen. Pathien thu tiemin ngaithla ngei ei tih. Hi hi Lalpa thuin in kuoma kan hril a nih. Eini Lalpa hung pha chena dama lo la um zinghai hin a in tahai chu lekhal naw tawp ei tih ti hi Lalpa ngei chu khek ri le vantirko chunghnung tak rawl le Pathien tawtawrawt ri le vana inthokin a hung ṭum ding a ni si a. Chun Krista thi tahai chu tho hmasa ang an tih. Chu hnunga chun eini dama lo la um zinghai hi boruoka Lalpa tuok dingin annihai ruolin sum laiahai khin zuk lakin um ei tih. Chuongchun Lalpa kuoma kumkhuoin um ta ngei ei tih. Chuleiin hieng thu hin inthlamuongtu ro. Hi hi Pathien thu a nih. Ei Pathien thu tiem chun iengtin am a ti a? Krista lo in tahai hi an insawngna ding a ni nawh. Ei Lalpa Isu Krista la hung nawk a ta, van sum laia khek rawl le vantirko chunghnung tak rawl le Pathien tawtawrawt ri le la hung nawk ding a na. Krista lo in tahai chu tho nawk an ta, eini dama lo la umhai chu Krista ruolin van sum laiahai khin zuk lakin ei um ding a nih ti ei Pathien thuin a mi hril a. Chuong thu chun inthlamuong ro tiin a mi hril bawk a nih. Thlan khur thim hi ei tawp sawngna ding a ni naw a, Krista hung nawkna ei nghak nawkna ding a na. Vawisuna ei ngainat lo fe hmasa Pi Lalhmangai khawm hi zal sawngna ding a ni naw nih. Ei Lalpa Isu Krista hung nawk pha le Krista tuok dingin a la tho nawk ding a nih tiin ei inthlamuong a nih. A thu ei suklang ei renga ta dingin Pathienin mal mi sawm pek raw se. Krista ei unau dit tak Pi Lalhmangai hi ei Lalpa Isu Krista van sum laia a mi thienghlimhai lawr dinga hung nawk pha, ropui taka tho nawk dingin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka vui a nih. Ṭawngṭai ei tih. Zangaina sip mi hmangaitu Pa Pathien, Pathien ṭha le ropui. Misuol kan ni lai khawmin i mi hmangai a. I Naupa neisun Lalpa Isu Krista sandamtu i mi pek leiin i kuoma lawmthu kan hril che a. Lalpa Isu Krista zar chun Pa, thiemlohai thiem i mi inchangtir a. Kan suolhai mi ngaidam pek a, van khuo le tuihai mi siem leiin i kuoma lawmthu kan hril che a. Ropuina chawimawinahai kan hlan che a nih. Chu chau chu ni loin Pa, hi khawvel hi um sawngna tlak a ni ti, a ni naw ti i hriet leiin, van khuo le tuihai mi siem a, van thar le hnuoi thar hluo dinghaia Isu Krista zara chan ṭha changtuhaia i mi siem leiin i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Vawisuna kan vui mek kan unaunu Pi Lalhmangai khawm hi, hi hi a zal sawngna ding a ni naw a, kan Lalpa Isu Krista, mi hmangaitu kan aia thi a hung nawk phat, ropui taka tho nawk ding a nih ti i thuhaiin a mi hril leiin i kuoma lawmthu kan hril che a. Chu thu chun Pa, vawisuna lusun sungkuohai popo hi a thar taka mi thlamuong dingin i lunginsietna kan ngen a nih. Tuhin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna, Pa Pathien mi hmangaina le Thlarau Thienghlim pawlna le ṭhuoina ditum tak chu ei renga chunga le lusun sungkuohai chunga hin tuta le chatuonin a tharin hung tlung pei raw seh. Amen.